Sut mae'r Comisiwn yn dathlu Diwrnod Hawliau'r Gymraeg? Felly, dyn ni'n anfon allan bulletins i'n staff i atgoffa nhw o'i hawl i ddefnyddio'r Gymraeg cymaint a hoffen nhw, a fod y Comisiwn yn ei annog a'i cefnogi. Dyn ni'n defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol i hyrwyddo ein gwasanaethau Cymraeg ac i amlygu ein cefnogaeth o'r ddefnydd o Gymraeg yn y gweithle a tu hwnt. Bod yr hawliau hyn yn bwysig bob diwrnod o'r flwyddyn, mae dal yn bwysig defnyddio Diwrnod Hawliau'r Gymraeg, dwi'n meddwl, yn benodol i godi ymwybyddiaeth gymaint y fedrwn ni. Ar Diwrnod Hawliau'r Gymraeg eleni, byddwn ni'n lawnsio ein polisi, sef Cymraeg yn y weithle. Mae'r ddogfen yma'n nodi ein polisi ar ddefnyddio'r Gymraeg yn fewnol mwyn annog a hwyluso defnyddio'r iaith. Mae hyn yn cynnwys cefnogi ein siaradwyr higol a'n dysgwyr o'n staff cyfredol neu newydd. Mae'n cynnwys yr hawl i dderbyn dogfennau, ffurflenni a polisïau yn y Gymraeg i annog defnyddio'r Gymraeg i gymdeithasu'n anffurfiol, enghraifft sgwrs dros baned, pob dydd Iau. Mae'r Comisiwn Brenhinol yn annog diwylliant sy'n gwerthfawrogi ac yn cefnogi'r defnydd o Gymraeg yn fewnol. A bydd hwn yn ei dro yn cyfrannu at ddarparu gwasanaeth o ansawdd uchel yn y Gymraeg a'r Saesneg.